Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты райдиан ахуырады методикӕ ӕмӕ педагогикӕ дӕсниады студенттӕ царды алы фадыджы дӕр ӕвзӕгъддзинад хъуамӕ ӕвдисой. Уымӕн ӕмӕ уыдон къухвӕдзысты рӕзгӕ сабийы миддуне уӕрӕх авналӕнтӕ ӕмӕ сӕ фыццаг къахдзӕф зонындзинӕдты дунейы тыгъдады. ХИПУ-йы райдиан ахуырады методикӕ ӕмӕ педагогикӕ дӕсниады студенттӕн сӕ программӕйы сӕрбынат ахсынц фӕллойады ахуыртӕ. Ацы сахаты фӕлгӕтты фӕсивӕды ифтонг кӕнынц ӕрвылбонон царды цы куыстытӕ кӕнын бахъӕуы адӕймаджы ӕппӕт уыдӕттыл. Дзырдӕн ӕгънӕг раст ахуыйын, цъындатӕ ӕмӕ ӕндӕр уӕлӕдарӕс бийын, дзӕбуг, фӕрӕт ӕмӕ ӕндӕр мигӕнӕнтӕй ӕдасӕй архайын ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хабӕрттӕ. Нӕ исӕн къорд куы фӕуазӕг фӕллойады сахатты рӕстӕджы ахуыртӕм, уӕд студенттӕ зӕрдӕргъӕвдӕй архайдтой лыстӕг рӕсугъд куыстытӕ кӕныныл. Райдиан ахуырады методикӕ ӕмӕ педагогикӕйы кафедрӕйы ахуыргӕнӕг Годжыцаты Нелли куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ студенттӕ лекцийы фӕд нӕдӕр базонынц, уымӕн ӕмӕ тынг лӕмбынӕг куыст кӕнынц ӕрвылхатт дӕр, алцыдӕр сӕ цымыдис кӕны. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ рӕхсой фӕсивӕд, уӕлдайдӕр чызджытӕ мӕнӕ хӕрдгӕ худмӕ цӕмӕй рӕхсой, бийынмӕ ма бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕм. Уый тыххӕй нӕ ректор чи у, университеты ректор, уый нын тынг ӕнӕзивӕгӕй нӕ къух аразы ӕмӕ уӕхӕдӕг уынут, цы хуызӕн алыгъуызон цы дӕ фӕнды, ӕрмӕст дӕ фӕндгӕ кӕнӕд. Годжыцаты Нелийы хъуыдымӕ гӕсгӕ студенттӕ алцӕмӕ дӕр ӕвзӕгъдысты. Хъӕуы сын ӕрмӕст се взонг зӕрдӕтӕ цымыдис сӕвзӕрын кӕнын алы куыстмӕ дӕр. Мах ахуырты куы вӕййӕм, ӕмӕ дзӕнгӕрӕг куы райхъуысы, уӕд ӕй зонгӕ дӕр ничи бакӕны. Мӕхи зӕрдӕ дӕр тынг райгӕ, ма сӕ истытӕ фӕнды, уымӕн ӕмӕ раздӕры рӕстӕджы мӕнӕ Кочысаты Розӕ ма куы цардис, уӕд уӕздан ирон чызг хъуамӕ ахӕм хъуыддӕгтӕм рӕхстаид. Уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнады уӕд кадджын уыди ӕмӕ афтӕ куы зӕгъӕм, уӕдӕй курджытӕ дӕр фылдӕр уыди. Агуырдтой йӕ, уымӕн ӕмӕ ахӕм чызг, ахӕм чындз хӕдзары кӕддӕриддӕр уыди зынаргъ, цӕмӕй алы хъуыддагмӕ дӕр рӕхса хуыйынмӕ, бийынмӕ, хӕрдгӕ хуыдмӕ, хӕринаг кӕнынмӕ. Мӕ хӕринаг кӕныны хъуыддаг дӕр махӕн пъланы ис. Мӕ уыцы хъуыддагыл дӕр кусӕм, уымӕн ӕмӕ фӕсивӕдӕн сӕхи бафӕндыди, цӕмӕй уыцы хъуыддагмӕ дӕр ӕвналӕм. Рӕзгӕ фӕлтӕр абоны бон бирӕбӕрцӕй интернет ӕмӕ ног технологитыл фӕцайдагъ сты ӕмӕ ӕрвылбонон царды цы архайд фӕхъӕуы, уый ӕрбайрох кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ ацы ахуыртӕ ахуырхъомыладон куысты уӕзгӕ бынат ахсынц. Фидӕны ахуыргӕнджытӕ та сӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ зоной ӕмӕ сӕ сӕ ахуыргӕнинӕгтӕн цӕстуарзонӕй амоной. Куыд хъӕуы дидинӕг аразын, бийын, хуыйын? Аразӕм разныстӕртӕ, вышивкӕтӕ дӕр кӕнын байдӕм бисерӕй дӕр, крестикӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ. Ам нын цытӕ амонынц, уымӕй алцӕмӕй тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы бисерӕй архайын. Ӕз та аразын къусдарӕнтӕ бисерӕй, нымайын ӕз зонын, куыд мын рауайдзысты, фӕлӕ сыл архайын. Ис нын ноджы уыцы фадат, цӕмӕй нӕ цы фӕнда, уый саразӕм. Алцыдӕр нын ис, алыппӕт дӕр, цӕмӕй кусӕм. Ноджы ма мӕ фӕнды тынг сахуыр кӕнын бийын.